Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 25 tarík Februari 2025, mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Címa fárai din din Rohingya ókkol góler hoiyé Malaysia. Mogor fúa maijjé dé bisar nogorér hoiyé Mog bagiye. Murungor juwan fuaindóre órotal dec sómolibar. Mog bagiye cóor kobza gorí laikké dé eçe cúru goijjé mitatui. Hóboror tofsil. Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkol din din Malaysiar zobinor uore foóñsor goi dé yiánore Malaysiar bidec woziror torfóttun 23 tarík Februari 2025or hálotor máde elan goríyore aiccé 2 lákor uore Rohingya ókkol becá-becí ar mottaiyó Malaysiar zobinor uore góille hoiyóre yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana ehónor thaimor máde ASEANor úkara hísafe Malaysiar torfóttun zimmadari adai gorí aiyér dé yíanoddú aró dec bidece miliyóre Rohingyar mamilare hól gorí zaibolla bóliyóre Malaysiar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máde Rohingyar mamila yían ekkán Malaysiar hókumotolla ekkán fuñzá boinné dé yíanore yó Malaysiar hókumotor zimmadar Dadu Sari Muhammad Hasanor torfóttuno elan goríyore aiccé. Eto torika loi zodi Malaysiar máde Rohingya ókkol góler dé óile Malaysialla ekkán lustan foóñsit fare hoiyóre yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ar dhákor torfóttun Malaysiar zobinor uore Bormar decítta ókkolore gereftari gorédde yíanore yó Malaysiar fulicor torfóttun din din elan gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana dóredde éçe bútore becái Rohingya yó cámil asé dé yíanore yó Malaysiat asé dé Rohingyar torfóttun perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. E hótolla bóli Malaysiat asé dé Rohingya ókkolottún lorasora hassam goitté úñciyar gorí goríbolla bóli koumor zimmadar ókkolor torfóttun elano goríyore aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Malaysia report. Arkanor Mondu cóoror máde 6 mac age uggúa Mogor fuare maijjé bisar yían Mog bagiye nogorér hoiyóre femili ókkolor torfóttun elan goríyore aiyér dé yó asé. Mondu cóoror 4 mailot asé dé 10 bosór umor óiye dé uggúa eskuilla fuar mora lacoré bafmaye faiyé dé yíanore bafmar torfóttun Mog bagir hañsé bisar di bisar aijjó cántir torof loiyóre nogorédde yíanore ódode Mogor torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana ehónor thaimor máde fua íbare maijjé dé sábut ódode Mog bagiye maijjé dé sábut lotfa zar hoiyóre yó bafma ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Fua íba 28 tarík Septembor 2024or hálotor máde góttu neeli címar hañsat káladde thaimor máde e hálotor lóti górot nuaiyóre 29 taríkor hálotor máde fua íbar mora lac ekkán Rohingyar góror hañsat faiyé dé yíanore yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanor wotoni decítta Rohingya musolmanor gór ókkolor máde mora lac ókkol eriyóre Rohingyare bazaibólla kucíc goríle yó bafma ókkole hotá yíanore ódode biccác nogoríyore Mog bagire bazai di Mog bagire bisar diyóre Mog bagiye sóiyi torof loiyóre bisar nogorédde yíanore yó bafmar torfóttun perecanir sáte elan ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Arkan raijjor bútore asé dé thaiyénda Rohingya koumore bazaibólla bóliyóre Mog bagiye kucíc ókkol goríle yó nizor bafmaye zodi biccác nozadde óile hotá yían luwa naza hoiyóre yó Rohingyar foribar ókkolor torfóttuno elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor bútore Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolo Rohingya ókkolore monzakkát bazai diyóre husúrbon banaibólla kucíc gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. Arkan raijjor cóorot asé dé Mondur uttore Murungor juwan fuain ókkole lastat lamiyóre hórtal uggúa gorí aiccé dé íbar máde nizor fara, nizor dec, nizottún sóolon zimmadari asé hoiyóre elan ókkol goríyore aiyér dé yíanor fúañti yíana añárar dec, añára táki aiyér dé dec, añára háfiya gorír dé decore añárattún cántir torof loiyóre beggúne milizuli sóola foribó hoiyóre Murungor fuain ókkole lastat lamiyóre hórtal uggúa goríyore aiccé dé yó asé. Yar hoddin age Mog bagir torfóttun Murungur fuain hodúnore dóriyore Mog bagit gólaibolla kucíc gorí aiccé dé yíanolla buli ehónor thaimor mazé Murung ókkolor torfóttuno lassalami hórtal ibá goijjé dé dahá zar hoiyóre yó Mondu cóorottún elan gorí aiyér dé yó asé. Arkan raijjor mazé ehónor thaimor mazé becá-becí bolcótti wala Mog bagi ókkole ham ókkol gorí aiyér dé éçe ódode Rohingyare husúrit bazaiyóre oinno koum ókkolore basailot dé yíanore dahá zar hoiyóre yó Mondu elahattún perecanir sáte ARC Rohingya midiyar mazé riport diyóre aiccé. Yían óiye dé Nerinzra riport. Arkan raijjot asé dé háñtarouwán cóoror mazé 15án foijjonto cóorore Mog bagir torfóttun kobza gorí loi faijjé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkole oinottún basi fare dé éndilla manúic ókkolore trenin ókkol di zar hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana 2025 bosór ibár mazé Januari dói Februari dui macór mazé Mreu, Mimba, Poto dói oinno cóor ókkolor mazé yó decítta ókkole oinottún basi fare dé éndilla ham ókkol cíkar hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Arkan raijjor bútore din din oinor mukabela decítta ókkolottún gorí aá foredde yíanolla buliyóre Mog bagiye éndilla oinottún basi fare dé éndilla húciyari trenin ókkol di zar hoiyóre yó hóbor ókkolor mazé lekíyore aiyér dé yó asé. Yían óiye dé DMG riport. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.